Natukad ti Basol. Ti napalabas, nagsarita da Ligaya ken Dinggas maipapan iti panangpabettak ni Dinggas iti granada idiay masakupan ti Happy House ni Astor. Ngem nakuna ni Ligaya a baliwandanto ti agsarita kalpasan a makasaritada ni Boy maipapan iti kinataona. Nagsasaritada ngarud idiay dagus ni Joy. Naammoanen ni Boy a ni Ligaya ti pudno nga inana, ngem adda latta saludsodna maipapan iti farm a sanikuada, ket ni Lakay Amancio ti simmungbat a ti farm ket saandan a kukua. Ti nasken ket naammoanna ti kinapudno a ni Ligaya ti pudno nga inana, ket kabsatna ni Joy. Iti panagsarita da Joy ken Boy, nadakamatda ni Donna. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Idi damo, kunak no ayat daytoy a marikriknak kenka, Joy. Ngem saanak a sigurado. Boy. Sabali ti nariknak idi para ken ni Donna. Nalabit a ti riknam ken ni Donna ti makuna nga ayat. Wen, nalabit a kasta. Ngem daydiay a riknak kenkuana ket napukawen. Saan kadin a maisubli ti panagayatmo kenkuana? Saanen. Kasano no agbalbaliw? Saanen nga agsubli ti panagayatko kenkuana, nga uray pay nagbalbaliwen. Dimo makuna dayta, Boy. Iti kasdiay a kinadakesna kenka, maayatko kadi pay? Sabagay, uray siak. Talaga a diak magustuan a para kenka. Gapu ta ti riknana laeng ti napateg kenkuana. Ngem, ketdi, adda met tay kunada a panagbaliw. Ania ti ammom? Boy, no ni Donanto man ti makagasatmo, saan nga agsakit ti nakemko. Ngem sapay koma ta agbalbaliwen. Saanen nga agbaliw daydiay. Ammok nga adda manen sabali a panggepna kontra kenka. Isu nga inton bigat, agbiahekayon ken ni Adeline. Umadayokayo pay laeng. Saan a bale, sumarungkarkaminto. Sige, basta ti makunak, pangaasim ha. Liklikam koma ti gulo. Diak kayaten a maulit pay ti pannakapaltogmo. Nalawag? Wen, nalawag. Kitaenyo da Joy ken Boy. Napasnek ti panagsarsaritada iti sirok ti mangga. Kunam lan agayan-ayatda. Wen ngarud, Tata Amancio, nag-sweet-da. Nakaragragsakak unay, gapu ta naammoandan nga agkabsatda. Ngem, Ligaya, saanmo nga ipaidam kaniak ni Boy, a? Saan, dagimay. Ti nasken kaniak, ket naammoanna a siak ti pudno nga inana, ket kabsatna ni Joy. Saan koma nga agsaksakit ti nakemyo a dua, no di ket agtinnulongkayo koma a dua nga inna para ken ni Boy. Panunotenyo no ania ti nasayaat para kenkuana. Wen, Tatang. Wen, Tata Amancio. Agpadakayo a napateg ken ni Boy. Awan ti idaddadumana. Wen, Tatang. Ammok dayta. Ay, agyamanak unay no kasta. Ta talaga nga impategko ni Boy. Ay, matayak no adda dakes nga mapasamak ken ni Boy. Kasla idi kunada nga napaltogan. Ay, agtigtigergerak nga perperme gapu iti danagko. Agyamanak unay kenka, dagimay. Ta sika ti timmakder nga ina ni Boy. Nasayaatka a tao. Dakayo ken ni Dinggas. Ngem, saan nga 100%, Ligaya. Gapu ta nasursuro ni Boy ti aglako iti marijuana. Ket dayta ti nagkukuartaanna. Dagimay, Diak met ngamin malapdan ti panagkadkaduada idi ken ni Amo Astor. Agingga nga ibabaonna gayam nga agdeliver. Naay-ayo ni Boy iti kuarta ket saanen nga nagsardeng. Awan papananna no di kasta, Dagimay. Ngem tunggal umay idiay balay, kanayonko a bagbagaan. A no mabalin, ket liklikanna ti dakes, nangruna ti pumatay. Ket "Wen, Apong," kunana met. Ay, wen ngarud, Tata Amancio. Ta uray kasano nga panangiparitmi ken ni Dinggas ket saanmi met nga malapdan. Ngem no pay kasta, kanayon nga bambantayan ni Dinggas. Ta kasdiay ngarud ni Amo, amangan no tangdananna ketdi nga pumatay, ket dayta ti saan nga kayat ni Dinggas. Awanen pagdanagantayo, gapu ta insardengnan ti kasta a trabahona. Wen a, Ligaya, sapay koma ta agtultuloyen dayta. Ala, annakko ida, nasken nga agselebrartayo. Mangpartitayo iti manok, ken aglutotayo iti pansit a pagsasanguantayo. Kas panagyamantayo iti Dios. Sige, Tatang. Ala ngarud, dakamin ken ni Dinggas ti makaammo nga mapan gumatang iti pagsasanguantayo. Oh, adtoyen ti ordermo a kape, big man. Agyamanak, Sonia. Apay nga addakayo manen? Umaykami ngarud agkape kadagiti kakaduak. Dayta kadi a talaga ti gagarayo? Wen met. Wenno, agparamatka manen ken ni Ma'am Dona. Asapulenyo manen ni Joy ket pagaramidanyo iti dakes. Saan, Sonia. Saanmin nga aramiden dayta. Very good, big man! Sadino ti ayan ni Donna? Kayatko makasarita. Ay, saanen. Dinaka met la kasarita daydiay. Nangruna ta awanen kayatna kenka. Kasta kadi? Sige, agkapekayon, ket pumanawkayon ditoy coffee shop. Ken saankan nga agpakpakita ken ni Ma'am Donna. Sige, saanen. Laglagipem, big man. Saannaka met laeng a kayat ni Ma'am Donna. Isagmaknaka laeng daydiay. Big man, agingga ita. Saantayo a masirakan da Dinggas nga agassawa. Wen ngarud, immadayudan sa metten ditoy nagtipunan. Sayang. Sapay doble koma ti tangdantayo daduada. Sayang met ti itangdan ni Astor kadatayo. Wen ngarud, diak met ammo no sadino ti pangsarakantayo kadakuada. Uray siak. Isu a panagkunak ket agsurinderakon. Aglakoak laengen iti droga, ta sigurado pay a kuarta. Ngem ituloytayo latta, kasapulan ida. Idi kanito a makitatayo ida, paltogantayo a dagus. Sabagay. Saantayo nga agapura, ta makitatayonto met laeng ida. Sabagay, hustoka, big man. Sige ngaruden. Agsisinatayon ditoy sentro. Agpagnapagnatayo, ta amangan no masalawtayo ida. Sige, agsisinatayo ngaruden. Addayta, nakalutotayon, Ligaya. Kompleton. Wen, dagimay. Ammom, Ligaya, sabsabali nga ti riknak tatta. Ha? Nakaradragsakak? Uray siak, dagimay. Naisangsangayan ti kinaragsakko ita. Ket saanak a mauma nga agyamyaman kadakayo ken ni Dinggas. Gapu ta dakayo ti nangpadakkel ken ni Boy. Impateg ken inayatyo ti anakko. Wen a. Isu nga napateg nga perperme kadakami ni Boy. Agyamanak unay. Ngem, Ligaya, saanmi nga imbagbaga ti maipapan iti pudno nga amana. Agyamanak. Ta panagkunak ket saanen nga nasken. Ngem, kunada, awan ti sekreto nga saan nga maammoan. Wen, pudno dayta. Ngem diak itulok a maammoan ti anakko ti maipapan iti amana. Daydi Francis ti amana. Wen, isu ti pudno nga amana. Sakbay nga intay mangan, nasken nga agkararagtayo pay, ania? Ket idawloan ni Tata Amancio. Ala ngarud, annakko. Agdumogtayo amin ta agkararagtayo. Amami, agubbuayan ti isu amin. Naimbag nga orasmo. Apong, apay a kasta ti kararagyo? Kunak met, apok, awan dakesna no kablaawantayo ni Apo Dios iti naimbag nga oras. Wen met, Boy. Sige, Apong, ituloyyo. Ala, ituloytayo ti agkararag. Apo Dios, agyamankami iti amin a kinaimbagmo iti biagmi. Nangruna ita a kanito, gapu ta naammoan ni Boy ti kinataona, ket naragsakkami amin. Bendisionam met dagitoy a taraonmi nga inkamlak-amen ita nga agpaay para iti salun-atmi. Daytoy ti kiddawenmi iti nagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kasano ngaruden, Ligaya? Idiayen balaymi ti paglayonan ni Boy. Wen, Dinggas. Mangarkilakaminto iti jeep, ta umaydakayo sukonen ditoy. Sige, anak. Agur-uraykami inton parbangon. Siakon ti makaammo nga agarkila iti jeep. Sige ngarud. Agan-annadkayo iti dalanyo. Umunakayo lattan, Tatang Dinggas. Saan a bale, ammok idiay kabarbaro a balaytayo. Nasken nga agpakaadakami pay iti akinkukua iti pagnanaedanmi itay. Sige. Ngem pangngaasim, Boy. Sumarunokayo koma. Wen, Tatang. Ania ti kunayo? Pumanawkayon ditoy ab-abanganyo a balayko? Wen, Tata Makoy. Adda ngamin nasarakanmi a pagnaedanmi idiay sentro. As-asideg ngamin idiay. Saan a bale, Tata. Sarungkarandakayonto. Ala, awan mabalinko no kasta. Ala ngaruden, agan-annadkayo. Mabiit laeng, Tata. Oh, awatenyo daytoy a kuarta. Makatulong daytoy kadakayo. Saanen, barok. Ta nagbayadkayo met ti abangyo. Saan a balen, Tata. Ala ketdin. Awatenyon. Agyamanak ngarud, barok. Nasayaatkayo kadakami. Isu a nasken laeng nga ikkandakayo iti kuarta. Kas supapakmi kadakayo. Sige, Tata. Agpakaadakami. Sige, ket agan-annadkayo a kanayon. Uray dakayo, Tata. Agan-annadkayo met. Sige ngarud. Agpatuloykamin, Tata Makoy. Nakasaritatan ni Padre, ket sumabetto idiay terminal. Ammok nga nasingedda kada Joy ken Adeline. Isu nga maymayat no maammoanna met nga umadayo pay laeng da Joy ken Adeline. Wen, dagimay. Nasayaat met a nalagipmo dayta. Ket nasaysayaat koma no sumurotka met kada Joy ken Adeline. Koma a, ngem napanunotko nga saanka nga mabalin nga panawen, Dinggas. Dagimay. Saanakto met laeng nga makatalna, ta sika ti pampanunotek. Kanayonakto met laeng nga agdandanag idiay. Isu nga saanen, ti importante ket immadayon da Joy ken Adeline, tapno saan nga dangran ni Dona. Ay, ania met ngamin daydiay nga Dona? Talaga nga immena. Isuda ti importante nga umadayo. Isu nga ita, saandan nga maan-ano. Wen, Dagimay. Ket sika, dobliem ti agannad. Ta sigurado a pasapsapuldata ni Amo. Wen, ag-an-annadtayo kada Boy. Ta naammoan ni Amo nga sibibiag gayam ni Boy. Ket sigurado nga pabirokna kadagiti pasurotna. Ala, aginanata ngaruden. Maturogtan, Dagimay. Napintas gayam daytoy balayyo, Boy. Nagdakkel pay. Ginatang ni Tatang Dinggas. Sagutna kano ken ni Nanang, Dagimay, idi nagkasangay. Kaano ngata met a maaddaanak iti kastoy a balay? Dumtengto dayta. Agadalka pay. Agbalinka pay a pulis a kas iti kalkalikagumam a pagbalinan. Duata a. Kalkalikagumanta dayta a dua. Ala, maturogtan, Arson. Sige, Boy. Ta masapatayo pay nga agriing. Ket itulodtayo da Joy ken Adeline. Wen, isu a maturogtan. Agyamankami, ta immaykayo met a mangparubuat kadakami, Padre Mateo. Immay ni Dagimay idiay simbaan idi rabii, ket impakaammona ti panagbakasionyo ken Adeline. Wen, Padre, agbakasionkami pay laeng. Ngem no ipalubos ti Apo, agsublikaminto met laeng idiay ospital, ket ituloymi ti trabahomi. Wen, Adeline, dumteng dayta, ket agannadkayo iti panagbiaheyo. Wen, Padre. Wen, Padre. O, mapanen ti bus. Umunegkayo amin, aglugankayo. Inkamin, Padre. Mapanen ti bus a paglugananmi. Kasano? Agpatuloykamin, Auntie Dagimay, Auntie Ligaya. Sige, agan-annadkayo. Sige, agan-annadkayo. Wen. Sarungkarandakayonto. Agan-annadkayo. Ala, agan-annadkayo iti panagbiaheyo. Sige, lumugankayo. Agyamanak, ta pinatganyo ti awisko a dumagas iti pagnanaedak iti simbaan. Tapno agsasangotayo nga agkape. Wen, Padre. Pagyamananmi met dayta. Agyamankami met, Padre. Ket no mabalin, ditoykayon a mangan ita nga agsapa, aglutoak. Ay, saanen, Padre. Nakababain met. Kayatko nga agsasangotayo a mangan. Kayatko ti makipagragsak kadakayo. Makitak ngamin a nalawag ti ruprupayo. Kayatnak a sawen, naragsakkayo. Data ti agpayso, Padre. Naragsakkami amin. Gapu ta imbag amin ti pudno ken ni Boy nga ni Ligaya ti us-usto nga inana. Ha? Wen, Padre. Ni Ligaya ti ina ni Boy? Wen, Padre. No kasta, ditoykayon a mangan. Tapno makapagsasaritatayo, interesadoak iti dayta a palimedyo. Sige, Padre. Sige ngarud, Padre. Aglutokami iti pagsasanguantayo. Dayta ti pudno, Padre Mateo. Siak ti ina ni Boy. Ket pagyamanak ken ni Apo Dios, ta sibibiag ti anakko. Kasta gayam ti napasamak, Kabsat Ligaya. Ket amam gayam ni Tata Amancio? Wen, Padre. Amanak ni Ligaya. Appok da Boy ken Joy. Agkabsat gayam da Boy ken Joy. Kunak la ketdin no agayan-ayatda. Kasta ti ipagarup dagiti dadduma, Padre. Uray siak, Padre. Ipagarupko no agayan-ayatda. Isu a nagdanagak idi. Ngem, apay ngarud a naginnadayokayo kada Boy, Kabsat Ligaya? Ha? No nakalasatkayo amin, idi napuoran ti farmhouse-yo, apay ngarud a dimmakkel ni Boy kada Kabsat Dagimay ken Dinggas? Ha? Adda kadi naun-uneg a napasamak, Kabsat Ligaya? Ha? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukad ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.